Ufundo lwencwadi. Ekumphulaphula incwadi ithi Ukuba Ndandingangxamanga, ibhalwa ngu-N Faku, encediswe ngu-MSM Kebeni. Nonyukela ingathi iyamosha lo mntwana. Ingaba ikamva lakhe lizawuba njani? Yena uNothozamile ingathi uzifumanisa noko ekhoxekile. Le nto ke yanxamela ukungamonwabisi noThozamile kuba yayingundabamlonyeni kumntu wonke into yokungabi nangqeqesho kwakhe. Nonyukela yena wayengekaboni igxeke kuyo yonke loo nto. Kuthe ngenye imini waphinda wazincama uNothozamile wabuza, Tata kaDuduzile, ulubona lunjani wena olu nyawo lwalo mntwana? Utsho oluphi unyawo? Uphinde wabuza yena uNonyukela endaweni yokuba akaphendule kuba wayeluqonda unyawo lwentombi yakhe olu lubuzwayo. Hayi, ndithi olu lokuba ahambe apha esithubeni. Loo nto kube nzima nokuba ahlambe nesitya esi ebetyela kuso. Uzame ukucacisa uNothozamile phofu eqonde nje ukuba ke ucacisa into ecacileyo kwaye engahoyanga nangulo mntu amcaciselayo kuba wasuka waqwalasela ngakumbi kwintonga yakhe wayeyiqoqa engxathe ngaseziko. Uthe emzuzwini ethule wabonakala ekhupha inqawa yakhe efakela ukugqiba ukuyinumeka ngesikhuni wathi, Yabona mfazi ndini, ukuba ufuna ukungavani nam uze usoloko undifundekela ngalo mntwana. Yeka uDuduzile azonwabele, ndincede yeka lo mntwana. Akazungonwabi lo mntwana, abanye abantwana bonwabile. Wagqibela amazwi esiya kuphuma ngomnyango kubonakala ukuba ke uphatheke emanyeni. Ushiyeke uNothazamile nomsindo kodwa exakiwe kukuzibonakalisa ukuba ke wayeyoyika indoda yakhe. Wayengalazi ilishwa analo elokuzala umntwana ajike angakwazi nokumenzela amabhongo awayenawo engekabi namntwana. Wayesithi akucinga ngekamva elimfiliba lomntwana wakhe ziphalale iinyembezi. Unothazamile wothuswa kukunuka okubi kungathi kuyatsha. Uthe akubhekabheka kwabe kumnyama ngumsi. Waphakama wabhuduzela yabe iqhuqhumba yona imbiza eziko. Ulibele ukuba ke ngelaa xesha eqalisa ingxoxo nomyeni wakhe imbiza yomxoxozi ibisele ixhwaphaza eziko. Yena uzigqibele ekwezinzulu iingcinga ngomntwana wakhe kanti ulele. Utsibeleke emva kocango wabuya nonompotwana wayeziko wathi hlasi jwi imbiza phandle. Ubuyele endlwini kwangoko waya kwintunjana ekungekuba yifestile qha ingangenqindi wafike watyhala idlavane elibunjiweyo laze lathiwa nya kwatsho kwabukhanyarha apha endlwini. Wothuka kukubona uDuduzile engqindevile oyamise ingubo edongeni wazenzela into engathi sisitulo waza wachopha. Duduzile, kanti ukhona apha endlwini imbiza isitsha nje? NguNothozamile lo ubuza lo mbuzo. Wayemi nganeno kweziko ebeke izandla esinqeni. Ke, imbiza xa itshayo ndingena phi mna kuloo nto? NguDuduzile lo ubhodloza loo mazwi kunina. Wathi kanti uphazamile namhlanje. Wathi hlasi isikhuni somlilo unina wajikela ngaphaya kwesiziko wafunza ngaye. Ufike intombi isazonwabela ingazi uba ke iimini ezi azifani. Kaloku oko yazalwe le ntombi yayingazange ibone mntu uphakamisa isandla kuyo ngaphandle koThabo lowa wakhe wayiphulula phaya equleni. Akafika ngabuzi lothozamile koko utsho ngesikhuni entloko wamphindaphinda emqongqotha. Ibe yiloo nto ke isitsho isikhalo intombi koko wabe unina ihleli. Kuthe kusenguloo mbhodamo wagalele kuyise. Waya ngqo emfazini wafaka intonga wabe umfazi efaka isikhuni entombini. Wambombozela esithi, Uyabona, kuza kucaca uba ndim ozele uDuduzile okanye nguye ozele mna. Yayiselixolele uba ke mayihlehlayo inyuke-nyuka intombi yasematshonyaneni. Utheni unyukela ukubona uba intombi yakhe iyaphela sisikhuni waqonda uba ke makayeke umfazi kuze naye ayeke umntwana. Wayesele efuthekile eshushu mpela ngokunothozamile. Wamtyhalela phandle umntwana waqubula umtshayelo watshayela loo nxushunxushu yayilapho sele kuwe nezitya. Umyeni wathi folokohlo elidongeni waqubuda. Masike sive ukuba uDuduzile lo sele emane esiba namaxesha okungalali kokwabo nje sukuba eyephi. Uthi xa ulapha kule lali ekomkhulu ume ujonge ngasempumalanga, phosa iliso ke ngasekunene kwalapho uyakubona kunabe ilalikazi entle enkulu. Le lali ke yeyakwaDikidikana. Umzi wokuqala kule lali xa unyuka uvela komkhulu ngumzi wasemaTshaweni kwaMzini. UMzini wayenomntwana omnye kuphela uSidumo. Inkosikazi yakhe yona yasweleka mhla lo mntwana walibona ilanga. Umkhulise yedwa ke wada wayintwana ilungele isikolo. Umsile esikolweni wafunda wade waphumelela ibanga lesihlanu. Uthe akuphumelela eli banga wamthumela kwisikolo saseMzintshana apho afunde wade waphumelela ibanga lesibhozo. Kuthe kwesi sithuba woyisakala uMzini akabi nayo imali yokumgqithisela phambili unyana wakhe. Uye wahlala ke elalini uSidumo wade wafika kwixabiso lokuba asiwe esuthwini. Waxomoloza uyise ebopha amabantu kwalusa unyana wakhe kuba lona isiko lisiko. Kuthe ukuphuma kwakhe ebukhwetheni wacela kuyise bakhe ayokusebenzela impahla yokutshintsha eKapa apho iintanga zakhe zaziphangela khona. Masibapho kweso sithuba ke mfundini apho ke sisalanda le mbali nokuduka nokumane etshone sithe lo mntana singamazi uyaphi ududuzile. Phinde sidibane exesheni lizayo kula micala kamnandi.